Ag ré. Ó, bhín sin rud is massive. Ní bhla mé ag ré an tamar fáil, so támad I gcónaí go ré. Suas an cnog, siús an cnog, tras an cnog, arás an cnog. Yeah, tá sé fás níor aclaí. Is bhfuilm ri ag ré, ní bhíon mé ag rud ag an ámar cúbar mé. Haar timppel an cnog. Fine, 2 row Seach. Agus sin ag tús an train an tús. Big ice squats. Níl cead go mesal. Níl cead go góra. Agus níl Ní stop agus níl cead go caintear leis na coachálaí. Tour them. No.